Je Sauda canke wari ufise gahunda nyene kumugira gahunda nari mfise gusa mugaje ikintu navuze ati wari ubishaka wari ubikeneye mfise gusa naragumye ndamuhanikiriza yaza kumpa amahoro ntivyo kugira hariya gusa yabaye iki intumva nayo ibwirwa nuko biboneyeko nawe yariboneyeko ubu rero urakubise umwana w'abandi urabona ko bizoherera kira mutu wese azovyivangamo nawe nimba ushaka kubitwa vyivangemo umva rero ubusami rero ugiye uzoza aramuvugisha wese agiye kuza arakubitwa none badafise ubwenge none ko ari bo bavugisha none afise ururimi rwo kumubwira ati Sammy tuva inyuma duha amahoro none umugore duha erega baramubwira Sauda yarigeze mubwira ko nabwiye ati Sauda nimba ari ikiganiro wabonye bagize bina famba bari kumwe na Sammy Sauda acavuga ngo akunze Sammy hajya yashaka ko wari mu mutwe wowe wari mu bwenge bwiwe none wowe none je ntihari ico twakoranye na Sammy na ntunze na Sauda ariko arabiyama bose yashaka kugira famba banze kwanza gire yigigweyo tweka tabwanje kubwira Sammy Hello bakunzi ba Inyishu Media twagarutse ntago duteba ntago dutsindwa ntago ebana ibintu byose ni byacu twasuye kugaruka rero no musi rero ibintu kuntu bimeze sinzi ngene bibabwira no musi ibintu muribuka ko higeze kuba ikintu kimwe c'umukobwa yitwa Sauda umumenyesha makuru wo muri Wakala TV ashwanye n'umugore w'umukinyi w'amafilme yitwa Sammy n'induru ziraba induru barashwana ibintu birakomera rero kuri isa twumvise ngo hari ingorane izo ngorane tuziza arizo ngo Sauda urya mugore wa Sammy yaramufashe uwitwa Nana aramukubita hasi rero amukubise hasi Sauda ameze nabi ari mu bitaro rero ngaha twabwiwe ko hari umuntu witwa Nana ari ngaha nifate hari umuntu witwa Nana ngo ari ngaha niho tuje kurondera ngaha jane neza tumurabe nguri hari Nana bite bana Nana bite wa mukobwa we Nana bite bana ntumpere ibibazo byose birangire nibite go bikora amakamera yanyu batubwire Nana nibite ntuncira kuzaguza Nana bite nibazo biseje birankwira oya Nana reka basi yage gato nakuntera ibibazo sivyo ntunyongereza ibibazo biseje birankwira sawa reka ntunyongereza reka tuyage basi sivyo reka tuyage gato reka none kwanda n'intebe kwa tuba tuyage bakunzi ba Inyishu Media ibintu birakobenga dushaka kuyaga n'uwitwa Nana ebana yababaye cyane sinzi ibintu arimwo Nana murazi muri ibibazo ngashaka kongereza mu ibintu beri aya reka tuyage nta kibazo Nana gute meze gute ni sawa ora kebuketo nuko warunguriye yakuza mwongeza ibibazo umuntu ushawana mutabitanguje muri kuvyongereza Nana je ariko usa nk'uri kurandenganya urabona ko uramura ubusa reka nta busa ndiko ndaguhewe urukuza none kurondeka ingaha uzanywe nande kwanze ngaha nindaguye ko ndi ngaha numvise kuri ngaha kandi numvise ko Sauda ari mu bitaro kandi ari mu bitaro azize wewe sawa ayo makuru rero ufise genda yatoreze wakuye wanje basi deke tuyage basi nk'abakobwa sivyo reka tuyage apana je sinkunda umuntu aza kunyongereza stress kandi ufise wanje umviriza Nana banze kwanza tuyage neza sivyo byagenze gute gufata Sauda ukamukubita sister sivyo kandi ukamukubita akamererwa nabi kujya juri nzubana ndiko ndanywa inzoga ngaha sivyo ni rya mbere mu buzima bwanyu ndiko nywa inzoga inzoga urumva ko arizo zica zigufasha ibyo byose ibibazo birimo uco bihe ibibazo ndimwe birahera ico nzico none Nana ubanza wumvirize ndakubwira ikintu kimwe siko Sauda waramukubise umumerera nabi urabona ingene wamukubise sawa naho nimba ukeneye gukubitwa naho ukeneye gukubitwa wewe ya ninje nkubitwa gute kandi je ntari muri zo none wowe kutse kubimbaza neje ndi kubera ibindi atari bya ndi kubera sa mbaza rero ibindi bitari bya Sauda yaha
urumva nana tubanze tujyage neza sivyo tuvugane twumvikana pana ishavu ntirikiza ririca sivyo umwana w'abandi baraye mukomerekeje wamugize nabi ubari mu bitaro sivyo bari muri bibiri ntibazi ko akira ntibazi ko agiramo ntibazi na kimwe wanumva ko uza kwikwegera ingorana ariko ivyo je ntibindaba ico nzi cyo gusa nagumye ndamubwira afise ubwenge nayerekeye ndamubwira ujye mwe nta mutwe afise urinzi ubona umuntu nkawe no kwiyama inshuro zitatu wogaruka ariko wewe biraboneka kuko tumenga waramugize je namwihanije inshuro zirenga biraboneka ko tumenga ni wewe wamuhamagaye umviriza je umuntu maze guhamagara umuntu kugira ushake kumugirira nabi amatwafwa sivyo nkamuya amatwafwa ntanyumve irigira kanace nyibona kandi nagumye ndamubwiye ati Sauda muvi inyuma turibonera none we ko urabona ingene Sauda yagiye arakubwira ko atari we batari kumwe sivyo arakubwira byose kubiriki wagumye umukurikirana kandi ukumva ko ushaka kumukubita umva je Sauda ntabwo wari ufise gahunda nyene kumugirira gahunda nari mfise gusa mugaje ikintu navuze ati wari ubishaka wari ubikeneye mfise gusa nagumye ndamwihanikiriza yaza kumpa amahoro ntivyo kugira hariya gusa yabaye iki intumva nayo ibyigwa nuko biboneyeko nawe yariboneyeko urakubise umwana w'abandi urabona ko bizoherera kira mutu wese azovyivangamo nawe nimba ushaka kubitwa vyivange umva rero ubusami rero ugiye uzoza aramuvugisha wese agiye kuza arakubitwa none badafise ubwenge none ko ari bo bavugisha none afise ururimi rwo kumubwira ati Sammy tuva inyuma duha amahoro none umugore duha erega baramubwira Sadarigeze mubwi ko nabwiye ati Sauda nimba ari ikiganiro wabonye bagize bina famba bakare bari kumwe na Sammy Sauda acavuga ngo akunze Sammy hajya yashaka ko wari mu mutwe wowe wari mu bwenge bwiwe none wowe none je ntihari ico twakoranye na Sammy na ntunze na Sauda ariko arabiyama bose ashaka yashaka kugira famba banze kwanza gire yigigweyo tweka tabwanje kubwira Sammy kubera iki hano hari kibazo Mvabonye kwa Sammy ko ari rutahanye nabashatse bose nina nini kwa famba kweka atashatse ngo basi ngo Sammy manze mugizeyo urumva je ibintu numva binteye kibazo ko yari biranteye ruhagarara kuko ubu umwana w'abandi ari mu bitaro so je ntibindaba ari mu bitaro ari heje ntukenera kumbwira yari ntaho nkeneye kumenya je mbabarira kandi nyakwitwarira abanyitwarira ko ubutungane bukora ngamo none ubutungane burakora mugana nje ndafise ivyo wanje no vuga ama bakanyumviriza ariko ndumva ngaho ko yari bitoroshe none basi mbwitsukuri siko tuyage neza basi tureke kugira ishavu tureke kugira indu zirezire gushwana cyane ntago bikunda siko banzumbwire sa ni cyahe ikintu byatanguriye bisanzwe we na Sammy umva uje kuvyidumbukiza ntavyuzi oya urumva aho bigeze vraiment urabona ko mumereye nabi kwe Sammy imyaka tumaranye ni myinshi sinumva rero agakobwa koza kapfa hehe sinzi yo kaje gati wo bakunda ndabihuye ko bakunda Sammy uyo vyahereye atanga kugira ivyagira nina nini ndambwiye ati Sammy punguza ivyo bintu haragera igihe no kumubloka ndamubloka rero ndamaze kumubloka acafatana na Sauda iki nibiki kubera iki ndamuhaye zange sozi niyo mpamvu namublotse rero Sauda nawe acarakoroka hajya anye nibiki shara ko ntaribazo none umva we ni wowe warutanze wowe umva ko warusohotsemo abandi warusohotsemo sister narusohotsemo kuko ndarusohoka mwe tuba twarahebanye kupoko tukavuga ati je na Sammy ushaka namutore canke nanje bantore mugapolo mu navyo twagize ivyo none wowe numva ko wamuhevye waramubrotse wamubroke we na muntu ntago wigeze ntago ubroka tamwanka wowe ariko ko wabikoze kujya nawe yaciye abona ko umuhaye oya ntaye namuhaye jeyo ntaye namuhaye kandi nta nzomuha gusa Sauda ahari hose nimba abakunzi ba Inyishu Media ahari hose umbwira ati atamuntu kubatuka none mugiye je ntabona tusamo navugiye ko sinabatutse sisa ntundendereze sivyo sinabatutse nabwiye ati muriko murakomantinga murabe ivyo muvuga nuko muraramukumubona Sammy na Sauda baberanye nk'ubu kusuye kandi kubavugisha babwira ngo bakunze Inyishu Media usuye kandi kubabwira iki kandi ejo byari warabafasha urabatuka urangije ufata umwana w'abandi urakubita kandi uwo mwana bari bamushigikiye gisigura ko wewe batagukeneye
barabigutumye nakubwiye ko atankeneye barabigutumye none ko ata muntu numwe avuga ko muberanye egare ko barabigutumye arabikubwiye ntabwo babintumye ariko biraboneka sawa zuravuga ivyo wawe rero zuravuga ivyo wapana kuvuga ngo ivyo abandi nina n'ibikinga ubona abantu bagiye kukwita gute Chwezo nyita cyose rega singoma ngo mbe kubashatse kwita umukobwa kamukomeretsa umukobwa kamukura amaraso kumufa umuhungu musa atazoba aracutse ubwenge akawushira kugira akavuga ati je nyuma ya Sammy ndahevye ndavuye inyuma niyo musi nico gihazoguma kana mbona kandi iyi ni intango kandi ari mu bitaro cyumvira iherezo rero iyi ni intango ziba Inyishu Media ndumva uyu muntu uyu mukobwa niyoroshe ndakurayi abandi barakubita abantu bakabakura amaraso bakagira n'ubwo we nta n'icaka bicu ubwo bafise ciki uriyumva neza kubyo none je novuga namubwiye ati Sauda fise ubwenge vinyuma ya Sammy uzibonera ko wowe kakagoma sinzi nguvu kibona haji n'ingene kangana sinzi izo nguvu kibona none nanyitwaje namubujije nanyitwarire hamarane zovuga ivyo wanje rega muri sentare umwe wese ashikiza iciyumviro cy'uwiwe kungena bibona azovuga ivyo wiwe nanje mvuga ivyo wanje hamara ubutungane buducire rubanza mwarigeze gukundana twarigeze apana gukundana gutwarana nyene mukagira mariage cyangwa gwaye mwari mu rukundo gusa bisanzwe mariage yari bwawe nurwanira umukobwa umuhungu mutari bwigere mugira na mariage ndakubaza imyaka 3 urayizi nkongene ingana urazi umwanya wa mwara urazi ivyo mwara kuzimwe twaza nawe afise imyaka 10 bagiye iwawe mugapani wanje tubana rero kandi reka no kungora sine kuri ngaha biza guherera je ndi ngani kwese numva nikimpamvu mwe mwajenga je naje ngabwira numva mu mutwe ndi stress ziheze ni niwe rizoga ni rya mbere sister irya mbere je mfashe n'inzoga ku maboko ndashize ku muntu sira première fois sivyo rero nimba nafasha ati reka nze nwicupa rimwe ni nwabiri stress zihere egare yuko mu mutwe mbabaye sigura rero ko wakoze ibintu bibi wumva ko stress ari nyinshi kuri wewe none se Sauda nyeka binteye nk'uko Sauda ubu agira apfe umwanya muto ashobora gupfa canke ashobora kubaho umva turi muri gucya ntago ntituramenya n'ukuri ivyo umwana w'abandi yagize kandi bikaba byerekana uko najewe ndi nyanduruko yo kubigira kubera mwahuye na Sauda kijya gihe ndabaza tumusange ari akorera sivyo urabona ko nuba abantu baguma bariko barabintuka nawe urafasha umwana w'abandi urakubise nugice gihe wanamukubise je nta nubwo nawe ndabizi urabona ko ubu mbere y'abantu uza kuvugiye cyangwa uza kuba umeze gute imbere y'abantu y'abandi rero nje nenda kubaza uriyemera ku byo wakoze urumva ko wakoze neza none Sauda mu gihe atumva sivyo rya ni nkewuzo namuhaye ryabayita inkewuzo yo muragira fe inkebuzo aho rero abakozi ba Inyishu Media je ndumva kazi sinomushira no mu gihande sinzi n'igihande no mushira muri cy'abarobere kuko akamita amazina mushatse nta kibazo tunye mugaye conzi nuko atamukunda tahura gufata umuntu kamukura amaraso ukumva ko uri yareze neza nyene wamukuye amaraso rasta je nta kibazo nifitiye na gito cyane nuko yatarakwitwarira neza nene namubujije namuginde baribaza ko bizoherera nagende yitware iyo bitwarira twese turahazi nagende none ko bivugwa basi reka tuyage neza reka kugishira mu shafu ko bivugwa ko Sammy akunda Sauda uwe atagukunda kandi yakwiyamye umva gute nimba mukunda je nakabwiye gakakobwa nimba gafise imiti kagiye gucisha ari iwawe kakamupoma kakamushiramwo je ntavyo nomenya kandi iyo wahureje ntahonze ico nomenya gusa kimwe nobwira Sauda nico namye mbwira Sauda umungu muva inyuma kunugira ikibazo akambwira ibiki n'ibiki nkambwira ati sawa udashobora kugira karimi uri umukobwa akuze nturi umwana udashobora kugira ururimi mbwira ati Sammy mva inyuma je ndabuza amahoro udashobora kubivuga zibonera ko rero nawe ntavyo yavuze mugihe atabivuze rero reka zoyabona ariko ndibaza ko ico gihano wahaye Sauda iyo giha Sammy wawe nyene ukamufata ukamuhana kuko ni we nyanduruko yabyo nkamukubita nico ushatse kuvuga nuko utari kumukubita ariko wari kumuhana nkuko bisanzwe umwana w'abandi akareka kubigwamo ko urabona ko umwana w'abandi yamye ari byo nyumva bigwamo umunsi ataziyumvira ati je ndavuye inyuma ya Sammy niyo munsi ivyo vyagazoguma bigwamo ubu rero wamaze kudesida nyene ko Sammy ni kumukubita nako Sauda ni kumukubita mpaka yemye mpaka muvuye inyuma
Erega Sauda siwe aje inyuma ya ntuze. Umviriza kumuva inyuma sukundi mpaka avuze ati Sammy je mva inyuma je ndarusha n'ibi bintu by'umugore wawe. Nico ushaka rero basi ushaka Sauda ari wavuga. Yego. Kandi wamukubise wamumereye nabi. None nimba zogika zobivuga. Amani ya film. Byo ntumbatse. Kandi yakuntere bibazo sivyo? Reka nibandaniriza je n'ibibazo by'wanje ndimo sivyo? La. Mama mahoro sivyo? Kandi tarako naho uzohagirira ibibazo. Nene ndagirira ibibazo gute kandi tari kubona ntuzi. Nakuntera ibibazo sitana. Sivyo? Reka. Bakunzi ba Inyishu Media, je ndumva ibintu bikaze n'ukuri. Ndumva ibintu bikaze kandi biranatubabaje. Ndacababwira ibintu biracababaje birateye agahinda kuko ntidushobora kumva ingene umukobwa ari umukobwa vraiment ashobora kwaduka agakubita undi mukobwa akamumerera nabi bafumungu. Umuhungu batarabakana bataragira atana kintu na kimwe barakorana kweli akaduka akamukubita. Niye mateka bafitaniye na Sammy. Singomba ngo yamenye abayazi barayazi. Ushaka kumbwira ati twarakoranye twakumenye ko tumaranye imyaka 3 nta bindi si. Ushaka kuba mumaranye imyaka 3 gusa ugasanga ari bya bindi by'amatelefone kuyaga gusa. Sawa bifata uko rero gusa tumaranye imyaka 3 bimenye ivyo nta bindi bya. Imyaka 3 niyo yatumye Sauda umukubita. None ko aje kwivanga mu bitakaraba. Tureka rero tumutoza indero. Abatwara abahungu b'abandi bagiye kubatoza indero murabyumva. Abantu bashishwe ngaha. Nigiki basi wumva ushobora gukora basi kuri saha? Nokora? Ni kunywa inzoga abone uri kuramya. Nta kindi. Urumva ko nawe utagira amahoro. Amahoro je ndayafise. Ko ndiko ndinura inzoga nayo. Kabwo ni uri kurambuza amahoro. Nanje nza gusa ukagenda sisa sivyo? Ayazi shaka guhaguruka ngende ko wewe erega wowe uracarondegwa. Utagenda. Wowe uracarondegwa ariko urabizi. Utagenda hakuntera ibibazo bindi. Banzirindire gato. Hakuntera ibibazo. Banzirindire gato. Sivyo basi tubwire basi ni cyayi kintu wumva ko ubuze Sammy. Umubuze Sammy ukamubura icyo kintu vraiment cyo bakitameze neza kuri wowe. Ni cyayi kintu wumva ko umva ko udashobora guheba kuri Sammy. Ndamubuze nta buzima. Nta buzima niyo mpamvu wica ubuzima bw'abandi. Cyane gose. Urakeka ko ubu kubyo wakoreye umuryango wa Sauda canke abariko baradukurikirana ngaha bagufata gute? Ivyo bamfata ivyo bamfata vyose birabasha. Umvura baherekeye nyene birabasha. Birabasha ivyo. Kandi uzi impamvu nicaye ngaha nje kwimara stress nico cyonyine womenye. Rero nimba ufise ubwenge uhaguruka ugende. Ndekera ibibazo vyanje. Nta kintu uje kumfasha ngaha na kimwe, nta na kimwe. Ahubwo uje kunyongereza ibibazo. Shino gusaba rero wogenda mu mahoro n'umutekano ata kintu na kimwe ndakubwira. Kandi woba wikunda cyane. Ndakunda kubwira abumva jewe mu buzima. Si utumva naho. Umviriza ndakubwira. Si utumva. Umviriza ndakubwira. Umva ndakubwira. Kugenda je ndagenda ntago naguje kumanga. Ariko urumva ikibazo kiri. Si sira kunyongeza ibibazo. None urumva ko ivyo bibazo wakweze. Ivyo bibazo kuranze na moje ntavyo mfise. Ibibazo mfise je nivyo wanje. Kandi ndabwiye mve impande. Umwenye wanteje wawuntesheje. Umviriza. Ataraho naho. Umviriza. Ushaka. Kurandonde. Kandi uhunuko mu ndondera. Ati kuna gupasura ikigidari cyo. Ati kuna gupasura. Rindira gato. Ko sawa basi. Rindira. Ati kuna ibinzoga. Sawa. Akwa mugorana sawa. Reka basi tugende. Ibyo wakoreye ubundi nanjye usanga urabinkoreye. Bakoze Inyishu Media tugende umukobwa natumerere nabi kweri. Tugende.